News. IFM News. IFM News. Lokal. Mabuangay, iti dayto itawen, iti 101 million na cold storage facility, iti Ilocos Norte. Amang tulong iti panagliklik, iti post-harvest losses, ken pan nakapapigsa, iti Kadagiti onion farmers, iti probinsya. Sigun kini Acting Provincial Agriculturist Teresa Bacnat, iti proyekto ket pondo ti World Bank, babaen iti Rural Development Program ti Department of Agriculture, ken maipatakder iti Barangay Buyon, iti Ili, ti Bacara. Imbaga ti probinsya, nagpatingga pailaing ti panakasalitaan, may panggep iti lease, ken co-management agreement, iti Bacara Multi-Purpose Cooperative. Ti pasilidad kita na 20 million na counterpart ti probinsya, ken adla kapasidad na 198,000 kilo, ang mairaman tapno, maliklikan ti onion rot, ang mabalin amang pukaw, ti ginggana, 40% ti ani, ken tapno mapatibker ti presyo, ti panawin ti peak harvest. Sigun ti datos ti gobyerno, ti sibuyas ket mangturturaya high-value crop iti rehiyon ang nakaawat iti 52,839 metric ton sa produksyon di 2025. May pagpangarup nga daytoy nga cold storage facility ket mang pabenepisyo iti rinibribo ang manalon a nakipaset iti clustered production.